حتى لوننا وشكلنا، يعني أنا شبهك تمام، وبتجمعنا حاجات حلوة أكيد. يلا نمد الإيد من غير كلام، أجمل الأوقات بتيجي عالبال، يبقى الحمل جبال ننساه أوام. Ya. Mas ambil yang lagi. Udah kayak abah gitu. Ambil aja yang mana juga nggak. Danisa, hai. Apa sih? Kangkung aja. Bebek gue ini juga pesan suara. Ada sih tapi masih lamanya ya udah nyambung lagi. Yang ini udah krepenya bukan nasi krep mendoan. Iya bukan tapi biasa. Udah ini aja. Sayang kangkung apa mau masuk sama kangkung kali? Beli satu aja dulu. Jajanan apa? Nggak ada warung. Ingetan, siput menyamar kayak lumpur. Mulai enakan iya dah. Lewat tadi ya. Dikit. Kayak digigit. Mami, ini di mana? Ambil aja yang lak baru. Beneran deh. Balik dia mau putar balik gimana caranya? Yang hijau kan.
Lah. Kayaknya kalau Grand Opening bisa. Ada di McD sekolahnya. Naik di mana emang? McD itu yang Mustika. Naik apa? McD siapa? Iya. Oh, bodoh. Berarti. Kenapa? Bisa naik apa Iya. anterinnya? Naik Grab. Lah tempatnya si Gigi sama Gaizan berarti benar. Situ juga. McD Zamrud kan? Iya, yang depannya KFC. Iya. Kan itu. Adel kebakar. Emang lucu Del. Kirain ketawain apa, Adel? Sawahe. Oh guys. Nah kalau di sekolah gimana ini? Sekolah. Kan di situ mah sering pada ini. Hai Adel. Sudah di tanpa malas. Pengen kayak si Nina keluar terus nih. Ngomong. Apa narang? Nak keluar. Nina mah ada doi, Ran. Iya, makanya dia masih bisa healing. Kali ini balik. Balik. Balik aja nak. Ketemu. Enggak ada yang itu mah. Gak apa-apa nih. Bisa tuh, kan berlubang kan. Nini. Oh, ini tadi udah dikasih ada yang dilepeh doang. Makan apa itu namanya? Nih, gini. Makan apa dia namanya itu tuh? Jam?